Y Thuôn Mlô, ñu rai tơ čar Mi anai. Ñu rai làm chứng, ñu laĭ kơnuk kơna ƀu tơlơi tôn trọng kơ drơi jing pô lăn. Ñu laĭ kơnuk kơna brơi tơlơi êngiê kơ mơta tơlơi đaŏ kơ hlơi pô ih čang đaŏ. Ñu laĭ hmâo hmâo lŏ hmâo tơlơi krư̆ kơđăl, hmâo hmâo lŏ hmâo tơlơi čăm biêng djuai ania bản địa ôh. Ñu laĭ ñu yơh mơnuih Êđê. Ñu jing pô pơtô, khua pô pơtô, hrơi chứng nhận tơ čar Mi anai. Ih ƀuh yơh. Tơlơi luar ñu prŏng mơai. Sa hrơi tơ Aê Diê srăng phat đĭ. Laĭ ñu ră anŭn. Ñu laĭ ñu ngă bruă kơ Aê Diê. Ñu laĭ ñu pơtô tơlơi kơpă Aê Diê. Ƀiădah ñu rai làm chứng tơlơi wê. Tơ čar Mi lu khua pô pơtô ñu srăng rai sa hrơi tơ. Ƀiădah jih jang phung khua pô pơtô, pô pơtô, tơdah ih mă bruă kơ Aê Diê, brơi thâo ih thâo khăp kơ ih pô. Brơi ih thâo khăp kơ ƀuôn sang ih, msĕ si kơ ih pô. Ơ djơ̆ ôh, diih rai làm chứng pơplih, làm chứng pơplih. Dŏ djơ̆ kơ, dŏ amâo djơ̆. Kơnuk kơna ngă sat, diih laĭ kơnuk kơna ngă jăk. Kơnuk kơna mdjiê drơi, kơ diih laĭ kơnuk kơna rông ba jăk. Anăm luar tơlơi anŭn ôh. Mi ñu amâo mluk ôh. Ƀut čar gŭm ñu amâo mluk ôh. Dŭm thŭn, dŭm ênuk, arăng thâo jih laih. Ƀiădah ka găl hrơi. Kâo laĭ kơ ih čơnĭn. Ka găl hrơi kơ. Ƀing mơ̆ng anai. Tơlơi găl kơ ih yơh. Hrơi găl kơ ih yơh. Ih ngă yơh tui si ih čang. Ƀiădah diih srăng mă tŭ tơlơi diih ngă anŭn. Tơlơi diih rai làm chứng tơ anai, tơlơi diih rai blŭ luar anai, ñu srăng ba wĭt kơ diih pô sa ai, kơ hlơi pô rai. Bi phung khua pô pơtô sĭt nik, bi phung khua pô pơtô hriăm tơlơi Aê Diê blŭ, dŏ hlăm sang war hrơi anai. Dŏ hlăm sang krư̆, si ih krĕč. Laih anŭn lu phung khua pô pơtô, pô pơtô arăng krư̆. Phung anŭn phung mă bruă kơ Aê Diê sĭt. Bi diih lĕ, sang diih dŏ hmâo, dêh diih đĭ hmâo, tơl diih dưi rai tơ čar Mi. Sĭt ih lui hă? Ih ƀuh yơh. Ih lui hă? Sĭt ih lăng kơ djuai ania drơi tơ čar Mi anai, ai mơ̆ng măng mơ̆ thâo sa mta hă? Mơi thâo kơ diih ngă. Ƀiădah ka djơ̆ hrơi kơ diih. Anŭn diih ngă yơh, mơ̆ng tơ mŏk lŏn tui anai. Sĭt ngă làm chứng ai mang. Diih rai bi soh diih pô hăng Aê Diê lĕ. Diih mơ̆ huĭ kơ Aê Diê. Tơdah diih hrăm hlŏng tơlơi Aê Diê, Aê Diê jing tơlơi mơyang. Aê Diê ñu srăng phat đĭ kơ hlơi phung pô pơtô soh. Aê Diê srăng phat đĭ kơ hlơi phung pô pơtô luar. Anŭn tơlơi Aê Diê phat đĭ. Djơ̆ ñu hrăm pơtô kơ ih hlăm tơlơi phat đĭ kơ ih hlăm tơlơi kơpă ôh. Bi phung ngă bruă kơ Aê Diê hlăm tơlơi kơpă, tơgơ̆ sang war sa ai, sang mơnă sa ai. Amâo kơ tui hlui tơlơi phiăn kơnuk kơna, amâo tui gưt tơlơi pơtô tui si kơnuk kơna čang, amâo gưt tui si kơnuk kơna gai. Tơgơ̆ sang war. Bi diih dŏ hlăm sang hơđăp ênang. Hmâo sa wă, hmâo djăm ƀơ̆ng hơn nữa, Việt Minh, kơnuk kơna Việt Nam, Hà Nội dơ̆ng, lŏ ƀơ̆k diih dơ̆ng. Ƀiădah kâo laĭ kơ diih, diih srăng rai msĕ. Ih srăng ngă kơ phung đaŏ, Aê Diê srăng brơi diih. Djuai ania drơi phung đaŏ kơ Aê Diê. Laih lăn ala anŭn, lăn ala drơi pô. Anŭn ih, kâo brơi ih thâo tơlơi anŭn. Ñu hmâo msĕ snăn. Anŭn yơh, hlăm hrơi anai, čang kơ diih bi mlih wĕ. Đăm lŏ ngă tơlơi anŭn ôh. Yuan jăk drơi laĭ jăk. Kơnuk kơna jăk, kơnuk kơna jăk drơi laĭ jăk. Kơnuk kơna sat drơi mơ̆ dưi laĭ ñu jăk ôh. Sat ñu laĭ sat yơh. Jăk ñu laĭ jăk yơh. Anŭn tơlơi Ơi Adai brơi ih ngă. Yua tơlơi kơnuk kơna ngă sat kơ djuai ania Đêga hrăm dah anai ôh jăk. Đăp ih năng. Tơlơi ih ngă kơ tơlơi đaŏ, tơlơi ih ngă, tơlơi kơ hyu bat, tơlơi ih ngă kơ bruă anai bruă adih, anăm luar tơlơi anŭn. Mơi thâo, Mi ƀai hĭn arăng thâo. Ƀuh yơh. Phung arăng kơnơ̆ng ƀai hĭn arăng thâo. Arăng hmâo jih laih hơdră. Ƀiădah ka djơ̆ hrui kơ drơi. Anŭn yơh kâo mơtă mơtăn kơ ih tal sa. Laih anŭn jih jang phung sang Ơi Adai, phung ƀing đru đaŏ, đăm ngă tơlơi anŭn ôh. Brơi drơi ngă hăng tơlơi Ơi Adai čang. Brơi drơi ngă hăng tơlơi Ơi Adai khăp. Bruă anŭn Ơi Adai brơi drơi ngă. Brơi phung khua pô pơtô ră anai ñu ngă kơ djuai ania drơi, ñu ngă kơ ƀôn sang drơi. Brơi ñu ngă yơh. Tŭm ñu čang ngă yơh. Ƀiădah ñu sang mă wĭt tơlơi anŭn. Kơ tui ñu pô. Kâo sang laĭ, kâo laĭ klă mơngač kơ ih anŭn. Tơ anai hrui anai, bruă djuai ania, bruă ƀôn sang drơi. Ñu ƀu hmâo rai ôh, ñu ƀu hmâo luč, ñu ƀu hmâo djai ôh. Ñu dŏ čăt. Ñu săk sang jing. Ƀiădah mơi ƀu dưi thâo ôh, ya hrui Ơi Adai sang brơi kơ drơi. Mơi ƀu dưi thâo ôh, ya hrui Ơi Adai brơi tơlơi pap kơ drơi, tơlơi čơmơi kơ drơi. Drơi ƀu dưi thâo bruă anŭn lĕ bruă Ơi Adai. Ƀiădah brơi drơi akâo kơ Ơi Adai. Bi hlao lŏn čar drơi. Đru ƀôn sang drơi. Đru găp djuai drơi. Arăng krư̆, arăng čăm, arăng piêng. Brơi jih jang drơi phung khua pô pơtô, pô pơtô blŭ anŭn. Đăm blŭ ôh. Bi luar ih, bi luar kâo. Bi luar Duen. Bi luar pô anai, bi luar pô adih. Đăm blŭ tơlơi anŭn. Duen ñu ngă bruă kơ ƀôn sang ñu. Duen ñu ngă bruă kơ jih jang lŏn čar drơi. Anŭn Duen ñu ngă bruă. Ñu ngă bruă ñu ƀu hmâo pơmŭt kơ pô anai, ñu ƀu hmâo pơmŭt kơ adih ôh. Ñu čang jih jang djuai ania drơi hrăm mbĭt. Ngă mbĭt, ƀu đru mbĭt. Anŭn yơh bruă Duen čang. Bruă jih jang hội đồng Duen čang. Bruă drơi čang. Amâo lŏ čang ôh. Ih nao lăn anai, kâo nao lăn anai, amâo lŏ čang tơlơi anŭn ôh. Brơi jih jang djuai ania drơi hrăm ƀu dŏ blŭ mbĭt, mă bruă mbĭt. Pơhnik yua kơ phung kơ čar Mi anai. Drơi amâo djơ̆ djuai ania Kur, mơ̆ yơh. Drơi amâo djơ̆ djuai ania Čam. Drơi amâo djơ̆ djuai ania Yuan. Drơi jing djuai ania Đêga. Drơi jing pô lŏn. Brơi drơi mĭn kơ drơi pô. Ƀu djơ̆ ôh kiăng kơ hmâo Kur kơ drơi dưi ngă, kiăng kơ hmâo Lao kơ drơi dưi ngă, kiăng kơ hmâo Čam kơ drơi dưi ngă, ƀu djơ̆ tơlơi anŭn ôh. Kur ñu tê ñu trình độ bruă ñu. Lao ñu ngă bruă ñu. Čam ñu ngă bruă ñu. Tui si kâo thâo Čam. Anai anai diih thâo lu hĭn. Lu čih lĕ, ƀu lŏ hmâo tơlơi dưi ôh. Tơ arăng soh sổ bản đồ hlăm čar. Pơđă dah tơ ñu ngă, ñu ngă mang mơ̆n. Arăng yua ñu drơi yơh. Tơdah drơi hrơi jih jang drơi phung khua mua, phung kŏ rŏng bol, hlŏ rŏng yap. Phung khua pô pơtô, pô pơtô. Pơ wai drơi. Anŭn kơ Mi laĭ drơi hmâo power, drơi hmâo tơlơi kơtang hŏng roh drơi. Tơdah ih bra hyu mdê mdê, drơi ƀu hmâo sa tơlơi kơtang hŏng roh drơi ôh. Anŭn yơh phung mơ̆ng pô pơtô, pô pơtô mơ̆ng Thái Lan drơi ñu blŭ hrơi tơ anai. Si ngă ti mơ̆ng dơ̆ng tŏng lŏn hơi. Pioh đru ƀôn sang drơi. Pioh mjing ƀôn sang drơi. Tơlơi ñu blŭ anŭn jăk mơ̆. Ƀiădah ơ phung ayŏng adơi, ơ phung khua pô pơtô, ƀu djơ̆ lui ôh mjing tŏng lŏn hơi. Ƀu djơ̆ tlâo čô arăng mjing ôh tŏng lŏn hơi, ƀu djơ̆ dua čô arăng mjing tŏng lŏn hơi ôh. Arăng hmâo mơnuih tuh, mơnuih ƀâo, anŭn kơ ih mjing tŏng lŏn hơi. Djơ̆ arăng mjing jat čă čăt ôh. Djơ̆ ih mjing mă jĕp jĕp ih nao blŭ arăng, arăng laĭ, ơ, dưi laih anŭn hă, ƀu hmâo ôh, pap ñai. Arăng đòi hỏi đi. Kâo amâo lŏ čiăng blŭ chi tiết ôh kơ klei anăn. Anăn hlei phung tuôm hriăm kơ klei Aê Diê blŭ ñu thâo kơ klei anăn. Djŏ lui ôh, mkra tổng hội. Hĭ ngă ih mĭn, drei tơña dua klâo čô anăn lĕ čiăng jing tổng hội dưi yơh anăn. Ƀu djŏ ôh. Đăm blŭ ôh kơ bruă anăn jai. Lui. Drei blŭ kơ klei bi mguôp drei đuč. Hriê mơ̆ng yŭ, mơ̆ng ngŏ, mơ̆ng thŭng, mơ̆ng dưr. Hriê kơ Y Duen Ƀuôn Dap. Brei drei đru. Čiăng kơ ñu prŏng. Čiăng kơ ñu jing, čiăng kơ ñu ktang. Brei drei đru. Snăn kơ jih jang bruă drei srăng dưi ngă bruă kơ ƀuôn sang drei. Tơdah ih kŏ lăn ih mơh, kâo kŏ lăn kâo mơh, drei amâo srăng mâo sa mta mnơ̆ng ôh. Drei srăng luč, drei srăng rai tơ anei. Anak čô drei ñu mâo klei knhâo hlăk leh, ñu hrăm hră mơar. Đa ñu jing tiến sĩ, đa ñu jing lawyer, đa ñu jing kỹ sư, ñu mâo leh. Bi drei lĕ, phung amĭ, phung ama, phung ayŏng khua ƀiă. Hlăm kđeh, rê wĕ. Bi mguôp wĕ. Dơ̆ng mơ̆ng mngăt myang hlŏng truh kơ bruă lăn čar drei. Snăn kơh brei dưi. Anăn lĕ kâo jing pô đung asăp kơ djuê ana Dega Nation drei ti čar Mi anei. Snăn kâo blŭ klei anei, čiăng kơ jih jang drei lŏ wĭt bi mguôp. Bi mlih jih ai tiê drei. Mrô sa brei drei lŏ gŭ nao ti anăp Aê Diê. Čiăng Aê Diê mâo klei pap kơ djuê ana drei. Drei mduôn leh. Drei dơ̆ng luč jih leh. Brei drei hdơr wĭt kơ anak čô drei, ƀuôn sang drei, ƀuôn sang drei. Wă anăn kâo mtă mtăn kơ jih jang drei. Leh hlăm hruê anei, mlan anei, klei bi mni lač jăk kơ Aê Diê. Aê Diê kiă kriê drei, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2022, hlŏng truh kơ thŭn 2023. Leh čiăng drei, Aê Diê ăt mui drei dơ̆ng kơ thŭn 2024. Leh snăn jih jang klei mrâo mrang dơ̆ng mơ̆ng čar ala drei pô, mơi mâo mă mnŭm leh. Đơ kơ phung arăng krư̆, đơ kơ phung arăng mdjiê, đơ kơ phung arăng ngă dŏ anei arăng dih. Snăn mơi mâo mnŭm leh. Snăn phŭn bruă drei Y Duen ñu mâo pĭt leh ti quốc tế pô, UN, kơ knŭk kna Mi. Ăt ti thông qua knŭk kna Mi. Gah anăn drei anăm bi luar dăng drei ôh. Tơdah ih hriê mbĭt, mă bruă mbĭt, anăn kơh ih ƀuh yơh bruă Y Duen ngă. Ih ƀuh yơh bruă kâo ngă. Ƀiădah drei amâo mâo hriê mbĭt ôh. Ih hmư̆ mă asăp angĭn đuč. Amâo mâo djŏ. Ih čiăng kơ thâo klă, ih êmuh kâo pô. Iâu kâo. Leh anăn, ih êmuh Duen pô. Duen thâo mblang, Duen thâo giải thích kơ ih bruă ñu ngă. Knŏng ih hmư̆ mă asăp angĭn đuč anăn. Drei amâo thâo kral mơ̆ng ñu hriê ôh. Mơ̆ng yŭ hă, mơ̆ng ngŏ hă. Ih ƀuh yơh. Anăn lĕ jih jang kâo mtă mtăn kơ jih jang phung ayŏng adei drei. Pô nik ñu ti čar Mi, ti čar Thái, ti čar Canada, Thailand. Đăm blŭ klei anăn ôh. Đăm blŭ lĕ mơi thâo, mơi ƀuh. Drei ka mâo pô thâo ôh. Knŏng sa čô pô thâo. Hlei? Aê Diê thâo. Thâo ih, thâo kâo. Tơdah kâo ƀlơr, kâo ƀu sĭt, kâo ƀu klă, Aê Diê thâo. Ih amâo dưi thâo kâo, kâo amâo dưi thâo kơ ih ôh. Klei mĭn ih kâo amâo dưi thâo, bruă ih ngă kâo kăn dưi thâo. Tơdah kâo nao hrŏm hŏng ih kâo thâo. Anăn tơdah jih čiăng kơ thâo klei sĭt nik, klei klă, Y Duen Ƀuôn Dap ñu ngă bruă kơ ƀuôn sang drei, brei drei hriê tơ anei. Bi mguôp mbĭt. Tui si khả năng drei thâo, drei ngă bruă. Ƀu djŏ, drei amâo thâo yŭ, amâo thâo ngŏ čiăng kơ dlông mơh, kăn lĕ. Drei kăn lač mơh, ñu thâo yŭ thâo ngŏ, drei juă lĕ ñu, kăn mâo lĕ. Drei bi mă bruă mbĭt. Klei mĭn ih ƀiă, klei mĭn kâo ƀiă. Anŭn kơ ih dưi bi mtlaih ƀuôn sang ih. Anŭn kơ ih dưi bi mtlaih lăn ala ih. Đăm blŭ kơ bruă anai, đăm blŭ kơ bruă adih. Ih blŭ tơlơi bi mguôp mơ̆n. Kâo blŭ tơlơi bi mguôp mơ̆n. Anŭn kơ bruă ñu jing sa. Laih pô anai kơ phung ƀu thâo, brơi ih jing sa tui anŭn. Laih brơi kơ hmei tơ anai jing sa tơ anai. Laih tơ ih hmei jing sa mơ̆n. Laih kơ ƀuôn sang tơ ih jing sa mơ̆n, tơ ñu dŏ hlăm pông laih, hlăm war. Tơ ih hmei tơ anai čang nao bi mtlaih tơ ñu si ngă drơi ngă. Dưi bi mguôp kơ dưi mtlaih ñu. Ƀôdah drơi amâo dưi bi mguôp ôh, si ih dưi mtlaih tơ ñu lĕ? Ih ƀuh yơh. Tơlơi dưi bi mtlaih ñu, yua ih yua kâo. Tơlơi čang kơ hmâo wĭt lăn ala drơi, yua ih yua kâo. Yua kơ Mi, yua kơ Prăng ôh. Mi Prăng ñu dlăng ih anai đôč. Ñu. Anŭn drơi hrơi anai, brơi drơi lui jih wĕ. Sĭ ao ñu sŏ lĕ drơi tŏh wĕ ñu. Brơi drơi lăi mă bruă kơ djuai ania drơi. Tui si kâo thâo, tui si kâo ƀuh lu lan hơdră djuai ania drơi tơ čar Mi anai. Ƀu hmâo soh ôh. Ih čang kơ čar. Kâo čang kơ čar. Ih čang kơ tơlơi ngi, kâo čang kơ tơlơi ngi. Ih čang kơ hmâo tơlơi tŭ dưn, kâo hmâo čang kơ hmâo tơlơi tŭ dưn. Ƀiădah ih čang hmâo tơlơi tŭ dưn, tơlơi jăk anŭn si ngă ih ngă. Djơ̆ mơ̆ ih hơčô ih, kâo hơčô kâo, djơ̆ mơ̆? Hmâo djơ̆. Brơi jih jang, brơi hrĕm mbĭt. Bi khua mua čang ngă tướng tá, tổng thống pô tơ. Brơi ƀuôn sang drơi, ruah drơi. Drơi ngă bruă kơ ƀuôn sang. Drơi tui hlue ƀuôn sang. Drơi tui hlue tơlơi phiăn ƀuôn sang. Drơi tui hlue tơlơi hơdip mơta ƀuôn sang. Anŭn kơ ƀuôn sang drơi ñu hơdip. Ding khan mơ̆ng ñu kơ biă. Kơnuk kơna mơ̆ng ñu kơ biă. Mơ̆ng ƀuôn sang. Hmâo ƀuôn sang, kơ hmâo kơnuk kơna. Tơdah hmâo ƀuôn sang, si ta hmâo kơnuk kơna. Brơi jih jang drơi hmâo tơlơi mĭn, tơlơi blŭ anŭn, čang kơ jih jang drơi sa ai, sa tơlơi mĭn, pioh ngă bruă kơ djuai ania drơi.